No Sopriremo le mie tra Le siamo vicini Allora, vai sullo spettro? Bravissimo Così mi piazzi Cioè, oddio, così mi piazzi Così mi piazzi mica tanto No No Non menare me, mena lui Io non ti ho fatto niente Io non capisco i tempi di parata Però è incredibile Ok No Dai, mena, mena, mena Beh È uno Mo so cazzi Mo so che zi e meri Toccata e fuga Toccata e fuga Ho detto che fare sta boss Fai con sto cazzo di odore Di piosso sotto il naso però Muoio, muoio Sono morto Ogni tanto si ricorda anche di me Giustamente Sto pezzo di merda Eh, vabbè Non sono bloccato? Incredibile Ma l'ho messo comunque Perché sono un pezzo di merda Infame Che deve solo morire male proprio Che deve solo morire male proprio Aia Ai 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 Cazzo una volta mi ritorna la vita Fai Amo Prima o poi prometto che Sgancerò i soldi E un PC migliore Attenzione Le Le grandi rivelazioni Mio che cazzo ho preso? Ah, ok No Figlio di Tua mamma Ma io Non me lo farò mai Sto problema del PC Perché adesso Non è una mia Erogativa Ma non sa bene anche Come fare Poi a montarlo Di qua di là Ci sono anche quelli Che lo fanno Diciamo Di lavoro Quello di montare No Il PC Codo No Lui Dietro Sei bravissimo Vai qua E spisa il tasto Alla prossima Fabio Buona giornata No Eh, va bene Ma che sta mandando Tutto bene Ti prego Alzate tutte le mani E infondetemi Enerzia positiva Per battere Sto mostro verde Della palude Bastardo Che mi blocca Madonna Come ha fatto A non prendermi Quanto T'ho fatto male Però Quanto Dimmelo Ti prego Eh Stronzo Ah Buono Non Non m'ha Non m'ha curato Perfetto Spicazzato Perfetto Qua dritto Cosa l'ho meno Che non gli fai Dan Adesso si No Che palla Che quando va sotto Perdo il target Di culo Schipa Sto schifo Sì però Marlo Marlo Prego Non farmi Quell'attacco Come no Mena Mena meno Nella chiappone Forse è meglio Forse è meglio Spostarsi Adesso Eh Strindola Ah Buono Beh bene Allora Se vuole anche Uccidermi No No Ah ok Ok Giusto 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 Ci sta Ma non credo Sia manco Tanto Tanto Pesante Vai Spilitone Allora Adesso Facciamo così Spazziamo così Buono Tanto Lo mena lui Molto probabilmente Ho fatto una cagata No Ma non Mi ricordavo Forse Tanto Pesante Come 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 gioco Termini Di prestazioni Demol Di beat Pasto Tanto Grazie a tutti. No, eh. Yes! E che cacchio. Ah, sto stronzo era lì a... a... come si dice... a... a... a napare.